sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat dari beliau kelak di yaumil akhir. Amin Allahumma amin. Saudaraku yang dimuliakan Allah, hari ini kita membincangkan beberapa nasihat. Di antaranya nasihat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga nasihat dari seorang ulama, Syakik bin Ibrahim Az-Zahid. Rasulullah SAW bersabda, yaitu Suhail bin Salih meriwayatkan dari ayahnya, juga dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahwa Nabi SAW bersabda, Inna Allah Ta'ala iza ahabba abdan qala li Jibril, sesungguhnya apabila Allah Ta'ala mencintai seseorang, bila Allah sudah suka dengan seseorang, bila Allah sudah senang dengan seseorang, dia akan mengatakan apa dengan Jibril? Inni uhibbu fulanan fa'ahibbahu. Dia berkata kepada Jibril, wahai Jibril, sesungguhnya aku mencintai si fulan, cintai dia. Allahu Akbar, cintailah dia. Kemudian Jibril berkata kepada penghuni langit, fayaqulu Jibril li ahli sama, inna rabbakum yuhibbu fulanan fa'ahibbuhu fayuhibbuhu ahlu sama, fayuda'u lahu al-qabulu fil ard, wa iza abghadallahu abdan famithlu dzalik. A'udzubillahi min dzalik. Kemudian Jibril berkata kepada penghuni langit, sesungguhnya Tuhanmu Allah Subhanahu wa taala mencintai si fulan, maka cintailah dia. Maka penghuni langit pun mencintainya dan penerimaannya itu diletakkan, disebarkan di bumi. Dan apabila Allah memurkai seseorang, maka dia juga akan buat macam itu. Jemaah, kalau Allah sudah mencintai kita, Allah akan bagi tahu malaikat Jibril bahawa si fulan, ibnu fulan, aku suka dengan dia, aku mencintai dia. Malaikat Jibril akan bagi tahu seluruh penghuni langit, para malaikat, bahawa Allah telah mencintai si fulan, cintai dia. Seluruh malaikat mencintai kita. Sebaliknya, ini yang kita hati-hati. Sebaliknya, ketika Allah murka dengan kita, ketika Allah marah dengan kita, Allah akan cakap dengan Jibril, aku tak suka dia, aku benci dengan dia, aku murka dengan dia. Maka Jibril pun bagi tahu dengan malaikat yang lain, sungguh Allah murka dengan dia, Allah benci dengan dia, dengan si fulan ini. Nauzubillah. Jemaah, pertanyaannya, bagaimana Allah boleh mencintai kita? Itu pertanyaannya. Tentu kita bertanya, cinta tak mungkin bertepuk sebelah tangan, ya kan? Mana mungkin cinta bertepuk sebelah tangan? Saya cinta perempuan, kalau perempuan tu menyampah tengok saya, tak boleh juga. Saya sayang Haji Hamid tak sayang saya, macam mana? Dia tak pernah, ini contohlah. Nah, bagaimana supaya Allah mencintai kita? Itu pertanyaan paling bagus. Maka selalunya dalam kamus cinta, ini cerita kamus cinta, Rasulullah mengatakan apa? Man ahabba syai'an zikr syai'an. Dalam sebuah ungkapan indah dikatakan apa? Barang siapa mencintai sesuatu, maka dia suka selalu menyebut sesuatu itu.
Dulu masa kita muda-muda, katalah kita suka dengan satu anak dara nama Fatimah. Itu kan mana duduk kita cerita Fatimah, kedai kopi cerita Fatimah, nyanyi pun lagu Fatimah, ya kan? Oh Fatimah, gadis ayu. Itu dia. Fatimah dalam hati kan. Ketika kita mencintai pangkat, jabatan, itu menjadi bahan perbualan kita hari-hari. Ketika kita mencintai anak, itu menjadi perbualan hari-hari. Sama. Ketika kita mencintai Allah, maka perbualan kita tentang Allah, dan kita selalu menyebut nama Allah, zikrullah. Sekarang kita bertanyalah, kira-kira betul tak kita cinta sama Allah? Sejauh mana kita menyebut nama Allah setiap hari? Subhanallah. Itu satu. Jadi kalau memang kita mencintai Allah, maka pasti Allah mencintai kita. Cara macam mana? Pertama, selalu menyebut nama Allah. Itu tanda orang cinta. Itu satu. Saya mau cerita sedikit tentang kacamata. Saya pernah cerita tak kacamata? Belum? Belum biar faham. Ada satu Pak Haji, kata Haji Hamid lah, senang. Senang. Saya kasih nama senang. Haji Hamid. Senang. Haji Hamid ni punya kedai kacamata. Dia punya kedai kacamata besar. Satu Singapura ni dia paling besar kedai kacamata dia. Itu dia. Nah, waktu ulang tahunnya yang ke-70, ceritalah. Pada hari ulang tahun yang ke-70, dia berniat, siapa yang pertama sekali datang ke kedai aku akan kasih free kacamata satu. Sila pilih, tak kira ke mahal ke murah, ambil lah, kasih free. Pas hari kelahirannya, dia buka kedai, masuklah Haji Ali. Cerita, bila Haji Ali masuk, kata Haji Hamid, alhamdulillah, berkah, awak rezeki bagus, bertuah hari ini. Haji Ali bingung, apa pasal bertuah, apa pasal rezeki bagus? Karena hari ini hari kelahiran saya yang ke-70. Saya berniat, siapa yang pertama sekali datang ke kedai saya nak beli kacamata, ambil satu free. Oh, Haji Ali cakap, betul kata, betul. Ni saya punya hajat. Haji Ali pun ambil, tengok kacamata, dia minat satu kacamata, harga dia boleh tahan $5,000. Haji Ali fikir, ini bagus memang, tapi rasanya tak sedap pula ambil ni, rugi nanti Haji Hamid ni, kan gitu. Tapi dia minat ini kacamata, dia minat betul. Kat Singapura cuma 2 orang pakai, ya kan? Ahli parlimen dengan Haji Ali, 2 orang je pakai. Kata Haji Ali, Haji, minta maaf, saya minat yang ini sebenarnya, tapi tengok harga dia 5,000, saya malu nak cakap lah. Tak apa. Haji Hamid cakap, tak apa, harga tak masalah, no problem. Haji Ali minat yang itu, ambil, saya dah niat free, tak apa. Baiknya Haji Hamid, baiknya Haji Hamid, tak apa, ambil. Dia pun ambil, pakai, makin handsome, ya kan? Tengok, macam Jatendra saja, ya kan? Balik rumah, dia beritahu isteri dia, Dek, apa bang, ini kacamata tahu berapa harga? Ini mahal ni bang. Tengok, $5,000 kan? Ini free tau, free. Kenapa boleh free bang? Haji Hamid kasih lah. Haji Hamid kasih. Ini hari kelahirannya yang ke-70. Dia berniat, siapa yang pertama sekali masuk kedai dia beli kacamata, kasih hadiah. Abang orang pertama kali. Baiknya Haji Hamid. Baik Haji Hamid. Puji Haji Hamid. Memang Haji Hamid boleh tahan. Baik. Haji Ali. Haji Ali pergi kedai makan, jumpa orang.
Kau nampak kacamata ni kan? Ini Haji Hamid kasih tau. Ini 5,000 tu harga dia. Free tau. Betul? Betul. Haji Ali tu baik. Haji Hamid baik. Memang baik dia. Tahu berapa lama dia mencerita? 1 bulan, mana-mana blok dia cerita. Jumpa kawan kat office cerita, jumpa kawan kat balai polis cerita, jumpa kat kedai nasi cerita. Haji Hamid baik. Alhamdulillah. Itu sifat manusia. Ya kan? Tapi jangan lupa. Okey. Jangan lupa. Kacamata ni berguna, kacamata ini berfungsi karena ada mata. Betul? Sekarang masalahnya kita fokus kepada kacamata yang kasih kacamata. Kacamata dikasih kita fokus puji yang kasih kacamata, lupa memuji yang kasih mata. Itu yang jadi masalah. Tajam sikit kan? Faham maksud saya tu kan? Kebanyakan orang itu dia asyik memuji kacamata yang orang kasih, berbulan-bulan dia puji, tapi lupa memuji Allah yang memberi mata. Itu kebanyakannya. Inilah yang membuat kita sadar sekarang. Jadi kalau betullah kita cinta Allah, maka orang itu akan selalu menyebut nama Allah, kebaikan Allah. Tadi saya katakan Haji Hamid kasih ke satu kacamata 1 bulan punya cerita, 1 bulan dipuji. Allah yang kasih mata macam mana? Adakah dia puji? Berapa lama dia puji? Ni, itu satu. Di tanda orang tu mencintai Allah, dia akan selalu menyebut nama Allah, zikrullah. Satu. Dulu Haji Mustafa masa mencintai seorang perempuan, pasti hati selalu nak datang ke rumah dia. Ya kan? Rumah Minati. Jamil. Malam ini Bang Jamil tidur rumah Kak Kia. Besok rumah Kak Rosna. Abang Jamil. Ya kan? Ketika saya mencintai seorang perempuan, saya akan selalu datang ke rumah perempuan itu dan betah di rumah perempuan itu. Pukul 12 pun tak terasa. Kata Mak Wu tu, bang dah pukul 12 bang. Alah, lalat pun belum tidur lagi. Itu dia. Betul tak? Kita all timer, kita dah faham, kita punya pengalaman situ kan. Zaman dulu mana ada WhatsApp, mana ada SMS, pakai ketuk botol je. Macam siapa macam Samsudin, ketuk botol. Karena kita cinta itu perempuan, kita akan datang selalu ke rumah perempuan tu dan betah di rumah perempuan itu. Sama. Kalau betul kita mencinta Allah, maka kita akan sering datang ke rumah Allah dan betah di rumah Allah. Itu betul-betul. Saya kadang-kadang merasalah ada satu riwayat yang mengatakan tanda orang beriman di masjid dan tanda orang munafik di masjid. Kalau orang beriman itu masuk masjid, dia bagaikan ikan dalam air, betah dia tenang dalam air. Ikan dalam air kan memang betah, tak kalang kabut. Orang beriman suka, ikan suka dengan air kan, sudah. Tapi orang munafik dalam masjid macam burung dalam sangkar. Jangan buka pintu dia terbang masuk. Jangan lambat sikit imam bersalam tu, cabut dia cepat nak cabut pergi. Orang munafik dalam masjid macam burung dalam sangkar, nak cepat keluar je. Tu saya tak tuduh siapa-siapa lah, tapi itulah, ya kan, kenyataan. Jadi kalau kita betah di rumah Allah dan selalu ke rumah Allah, berarti kita mencintai Allah. Itu. Yang ketiga,
kita ketika mencintai seseorang, katalah perempuan, kita akan jaga perasaannya. Jangan sampai dia marah, ya kan gitu. Kita gembirakan dia, jangan tersinggung dia, kan begitu. Dan kita suka membuat oleh-oleh, betul kan? Begitulah mencintai Allah. Dia akan jaga, jangan sampai Allah marah. Macam kita jaga, jangan sampai mak kita marah. Ya kan? Kita jaga cakap, jaga. Jangan salah cakap, nanti tersinggung. Kalau kita cintai Allah, jangan sampai salah cakap, nanti Allah marah. Kan gitu. Ya, maka Nabi kata apa? Man amana billah wa bil yaumil akhir falyakul khair aw liyasmut. Siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, hendaklah berkata baik. Kalau tak mampu berkata baik, tak boleh nak cakap baik, diam lagi baik. Itulah dia. Dan diam itu kata Nabi emas. Diam itu emas. Jadi orang rumah saya kalau minta emas, saya diam aja. Orang rumah saya cakap, bang belikan emas, saya pun diam. Kenapa? Kerana diam itu adalah emas. Jamil. Saya suka tengok Jamil senyum. Itu dia. Ya kan? Tapi kalau kasih kira nama Itu tandanya kita mencintai Allah. Satu, selalu menyebut nama Allah. Kedua, tidak melanggar aturan Allah. Sangat menjaga di sini. Dan selalu datang ke rumah Allah, maka dia betul-betul mencintai Allah. Nah, ketika Allah mencintai kita, disitulah Allah panggil Jibril, aku cinta dengan dia, aku suka dengan dia. Nah, apa yang terjadi? Subhanallah, ketika Allah mencintai kita, artinya Allah ridha dengan kita, artinya Allah merahmati kita. Apa yang terjadi? Pasti Allah ampunkan kita. Karena saya katakan, seseorang itu akan diampunkan oleh Allah. Itu faktor pertama, sebab pertama, kerana rahmat Allah ada sama dia. Kenapa Allah rahmati dia? Karena Allah mencintai dia. Kenapa Allah mencintai dia? Karena dia pun mencintai Allah. Itu. Ketika Allah merahmati kita, ketika Allah mencintai kita, apakah mati kita sesat? Tidak. Kita akan mati dalam keadaan husnul khatimah, sebaik-baik kematian. Kita tengok banyak orang ya, ketika bahagia sekali ketika solat malam, tahajud, orang lain tertidur lena, kita sujud kepada Allah. Dan ketika sujud itu kita bertaubat kepada Allah, Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahirin. Ketika itu dicabut Allah nyawa kita, subhanallah. Husnul khatimah. Atau ketika baca Quran, Allah panggil kita. Atau ketika dalam masjid, Allah panggil kita. Ini tak mungkin Allah kalau Allah dah cinta sama kita, kalau Allah dah rahmati kita, mustahil dia akan sesatkan kita atau su'ul khatimah, tidak. Dan ketika Allah rahmati kita, mati kita husnul khatimah, dan lisan ini akan mudah menyebut kalimat la ilaha illallah. Jemaah, ada satu hal yang perlu saya ingatkan. Ketika Allah merahmati kita, ketika Allah cinta sama kita, Allah mahu kita masuk surga. Okay? Semua perkara yang menghalangi kita untuk masuk surga,
itu semua dihindarkan oleh Allah dengan hidayahnya. Contoh, kalau selama ini dia bakhil atau pelit, maka Allah berikan hidayah kepada dia supaya dia mudah bersedekah. Kalau selama ini ada silaturahim yang putus, kerana itu menghalang, Allah lembutkan hatinya supaya menghubungkan silaturahim. Itu. Jadi semua yang menghalangi dirinya untuk masuk surga itu dibebaskan oleh Allah Subhanallah. Ya. Tapi sebaliknya, ketika Allah murka dengan kita, na'udzubillah. Semua na'udzubillah saya katakan. Ya kan? Hidup sesuka hati. Dalam sebuah nasihat Jibril pada Rasulullah SAW, Isma syi'ta fa innaka mayyitun. Hiduplah sesuka hati kau. Hiduplah. Kau nak buat apa, buatlah. Tapi ingat, cukup waktunya kau akan mati. Wah, itu dia. Tegas itu. Baik, selanjutnya minum saya dulu lah. Ya, kita nak isi minyak dulu. Bismillah. Diriwayatkan dari Syakik bin Ibrahim Az-Zahid. Ini sebuah nasihat bijak lagi. Saya tidak minta jawapan, tapi kita renungkanlah. Kata Zahid, kata Syakik bin Ibrahim Az-Zahid, kalau apakah kamu orang yang soleh? Itu pertanyaannya. Apakah kamu orang yang soleh? Kira-kira jawaban kita apa? Ya, kalau kita solat, kita selalu masjid, kita akan jawab, insya-Allah saya jadi orang soleh. Kan itu. Ini dalam bahasa tasawuf. Kalau mau tahu kita ni orang soleh atau tidak, ini kita buka. Kalau nak tahu saya ni orang soleh atau tidak, kata Syakik bin Ibrahim Az-Zahid, cuba pikirkan, cuba ingat betul apa yang selalu engkau buat ketika engkau sendirian, orang tak ada. Apa yang selalu kau buat? Lalu perbuatan yang selalu kau buat dikala sendiri, cuba buat depan orang ramai. Suka tak orang ramai? Kalau orang ramai suka, soleh engkau. Tapi kalau apa yang kau buat ketika sendirian, lalu kalau ditunjukkan depan orang ramai, orang benci, maka engkau bukanlah orang yang soleh. Yang boleh jawab diri kita sendiri. Ya kan? Kita yang boleh jawab. Tidak menuduh siapa-siapa, tidak. Tinggal kita jawab, apakah aku orang yang soleh? Terjawab. Kenapa? Apa yang kita lakukan ketika tak ada orang, ketika sendirian, ketika sepi? Apakah perbuatan yang Allah ridho, atau banyak kesalahan yang kita buat? Ya kan? Kan kita yang tahu. Orang lain tak tahu. Orang lain tak tahu, kita yang tahu. Nah, seandainya perbuatan yang waktu sendirian itu kita tunjukkan kepada orang ramai, kita pertontonkan depan orang ramai, orang ramai cakap apa? Apalah kau ni, tak patutlah. Maka berarti dia belum soleh. Ini yang dikatakan takwa sir wa alaniyah. Dia bertakwa sama ada sendirian atau depan orang, tidak ada perbedaan sifat. Di depan orang dia bukan penipu, di belakang orang pun dia bukan penipu. Di depan orang dia jaga mata, di belakang orang pun dia akan jaga mata. Di depan orang
Dia jaga cakap, dia jaga bahasa, jaga mulut, jaga kata. Di belakang orang pun dia akan jaga juga. Ni, tu dia. Maka kitalah yang jawab itu. Jadi kalau kita mau tahu orang itu soleh atau tidak soleh, pertama itu, apa yang kita buat ketika kita sendirian. Lalu perbuatan itu kita buat di depan orang ramai. Orang ramai suka atau tidak? Kalau suka, okey, soleh. InsyaAllah, Alhamdulillah. Satu. Yang kedua, apakah kita orang soleh atau tidak? Cuba tawarkan ke dalam hati kita ni soal dunia. Apa soal dunia? Harta, wanita, apa lagi? Tahta, Toyota. Ya kan? Tawarkan dulu. Tawarkan. Harta, wanita, tahta, harta. Tawarkan. Masih mau atau tidak? Oh masih. Oh masih mau. Belum soleh. Orang soleh itu dia sudah tidak terpengaruh di situ. Dia sudah tak terpengaruh. Kita masih, kalau ada orang ajak nikah, memang mana ada buaya tu lawan kaya kan. Ya kan? Kita masih berebut pangkat, masih berebut harta, ya kan? Masih tahulah wanita lawa tu masih, ya kan? Itu yang kedua. Yang ketiga, ini penting. Cuba tawarkan kematian. Andai kata engkau mati hari ini, kau mau tak? Jawapannya apa? Tak mau, belum soleh. Belum. Orang soleh itu kan merindukan surga. Betul. Untuk mendapatkan surga, prosesnya kematian. Jadi orang yang soleh, orang yang beriman betul-betul, yang Allah sayang betul-betul, dia bukan takut mati, dia merindukan kematian. Karena dia tahu tempatnya di mana, di sisi Allah. Surga yang penuh nikmat. Nah, baik, itu jemaah yang berbahagia. Jadi tinggal kita bertanya apakah kita orang soleh atau tidak. Kita yang jawab. Baik, saya badan kurang sehat juga nih. Barangkali ada bertanya, silakan. Kalau ada lah. Tadi yang Ustaz cakap tadi, aku merindukan surga. Tapi yang ada doa itu, ya Allah Tuhan panjangkan umurku, kurangkan rezeki aku, tetap beriman, panjangkan umurnya. Okey. Panjang umur itu ada dua. Jangan panjang umur. Boleh jadi, ya Allah panjangkan umurku, barangkali jumlahnya dari 60 ke 70. Itu dari segi zahir. Tapi yang sebenarnya diminta panjang umur dari segi hakiki. Begini, kita meninggal dunia, tapi amal kita terus mengalir. Kita pernah bantu pesantren, kita pernah bantu masjid, sedekah jariah. Nah, amal yang terus mengalir ini disebut panjang umur. Ya kan? Wajus mantu baik dia. Mari kita bacakan Fatihah. Selalu orang ingat kan? Okey, itu panjang umur. Nah, sebenarnya tadi, ya Allah panjangkan umurku. Ya Allah, apa lagi? Murahkan rezekiku. Tetapkan imanku. Bagus. Sebenarnya yang diminta itu bukan soal panjangnya lagi. Berkah. Jadi Nabi mengatakan apa? As-sa'adah kula sa'adah tulul umri fi ta'atillah. Orang yang paling bahagia adalah orang yang panjang umur dalam taat beribadah kepada Allah. Jadi panjang umur yang dimaksud dalam ketaatan. Ya Allah, panjangkan umurku dalam mentaati.
dalam taat kepadamu ya Allah. Murahkan rezekiku. Maksudnya apa? Berkah. Dan tetapkan imanku. Makanya Nabi kan selalu pesan, jangan lupa ketika solat baca doa apa? Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Itu. Ya Allah, bantulah aku untuk selalu berzikir menyebut namamu, untuk selalu bersyukur kepada Engkau, dan untuk selalu memperbaiki amal-amal solehku. Okey, silakan. Saya tengok banyak sangat amalan-amalan yang digalakkan. Yang antaranya tengok hadis Nabi galakkan seperti ini, berdoa. Tapi pasal kalau nak ikut betul-betul memang berat rasanya. Pasal banyak yang ini kadang-kadang waktu banyak orang lain ada antara lain. Itu dia cakap satu kali itu saya dengar sembahyang zuhur sebelum zuhur 4 rakaat. Semuanya itu sunat. Ya. Jadi lepas isyak 4 rakaat. Ya. Jangan lepas dia punya ganjaran terlalu besar. 4 rakaat isyak Ya. seperti Ya. Ya. Jadi kita rasa macam wah ini Baik. kejap-kejap dia naik-naik dengan dia ni dia punya dia punya material lebih dari yang ini. Ya. Okey. Begini. Orang itu kan ada kelas-kelasnya. Ini sekolah rendah. Ini sekolah menengah, ini sekolah tinggi. Paham? Ada anak-anak, ada dewasa, ada tua. Okey. Kalau anak-anak, kau nyanyi apa? Nyanyi lah. Kau kasih $2. Nah, lalu dia menyanyi. Dia menyanyi kenapa? $2 kan? Itu amal budak-budak. Kasih 5,000 pahala, 2,000 pahala. Itu tingkat awal. Bagus untuk motivasi. Faham? Faham maksud saya? Bagus. Kalau kau buat ini 2,000 pahala. Kalau kau buat ini macam Jabal Uhud pahalanya. Bagus. Sama dengan budak-budak tadi. Kau buat nyanyi RM5. Kau lagu ini kan kasih RM2. Boleh motivasi. Tapi ketika dia sudah dewasa, ketika remaja, dewasa, boleh tak kau nyanyi kasih $2? Macam mau dia? Dia tidak. Dia akan nyanyi, dia suka menyanyi. Bukan soal $2, memang dia suka menyanyi, bukan kerana upah. Faham maksud saya? Faham maksud saya? Saya akan di sini saya akan cuba kunci cepat sikit. Ini mulai masuk ini. Ketika Allah menjemput Rasulullah SAW Isra Mi'raj, ada dialog di sini. Dialognya apa? Di antara dialog itu begini. Ya Muhammad, aku telah beri gelar kepada Adam dengan gelar Abul Bashar, bapa seluruh manusia. Aku juga beri gelar kepada Ibrahim dengan gelar Khalilullah, kekasih Allah. Aku juga telah beri gelar kepada Musa dengan gelar Kalamullah, yang berkata-kata dengan Allah. Aku juga telah beri gelar kepada Ismail dengan gelar Zabihullah, yang mengorbankan nyawa untuk Allah. Dan aku juga pernah beri gelar, dan aku telah beri gelar kepada Isa dengan gelar Ruhullah. Perhatikan, kepada Nabi yang lain Allah beri gelar, Allah tentukan gelarnya. Tapi pada Rasulullah lain. Allah tanya, Muhammad, sekarang giliran engkau, apa gelar yang kau mau? Ini pertanyaannya. Perhatikan, Nabi yang lain Allah tak tanya apa gelar kau mau, Allah kasih terus. Tapi pada Rasulullah Allah tanya, apa gelar yang kau mau? Nah, jawaban Rasulullah ini yang disebut hakikat ibadah
tujuan ibadah. Apa tujuan Haji Hamid ibadah? Apa tujuan Haji Mustafa ibadah? Apa tujuan Haji Ali ibadah? Jawapannya dari hadis ini. Apa gelar engkau mau, kata Allah? Maka Nabi menjawab, ilahi anta rabbi waridokal matlubi. Waridokal matlubi, ya Allah, aku hanya menuntut keridhaanmu. Okey. Maka seandainya kita buat 4 rakaat tapi hati merasa berat, Allah juga tak ridha. Sama kan kita, kalau orang buat macam terpaksa, kita pun cakap, kalau terpaksa tak payah buat lah. Betul tak? Kalau isteri masak, buatkan TO, tutang, dia bunyi piring kan. Bunyi piring, bang. Cik Puan, kalau terpaksa tak payah buat lah. Artinya betul. Jadi kalau 4 rakaat berat, jangan buat. Kalau terpaksa. Berapa mampunya? 2, buat 2. Jadi dalam ibadah itu kita bukan cerita pahala lagi. Itu tingkat bawah. Umur-umur kita. Nanti cakap, kita orang awam Ustaz. Ialah. Orang awam berapa tahun? Sekolah rendah 6 tahun. Takkan awam 60 tahun. Dari dulu awam sampai sekarang pun awam juga. Bila nak naik? Jadi kita beribadah, ini kunci dia. Bahawa aku solat memang 2 rakaat sunat, tapi aku minta ridha Allah di situ. Nah, yang jadi masalah nih, amal mana yang mendatangkan ridha Allah, itu yang kita tidak tahu. Makanya dipesankan, buat semua amal yang kita buat. Yang mana yang boleh kita buat. Kadang-kadang, satu contoh, ada seorang pelacur karena menolong seekor anjing kehausan, perbuatan itu mengundang ridha Allah. Itu dia. Sama, ketika kita lihat orang buta, orang buta jalan lampu merah, jangan lepaskan peluang. Mungkin ini, ini prinsip. Mungkin ini amalan yang mendatangkan Allah. Cepat-cepat bantu. Ketika melihat orang susah, fakir miskin, susah, Pak, cik, tolong saya cik. Langsung fikir, mungkin ini. Jadi kita, karena kita tak tahu yang mana satu dia jadi yang Allah ridha, itu masalah. Mungkin gara-gara menolong orang, tak tahu, kita tak tahu. Maka sekecil apapun amal itu buat, karena yang kita perlukan ridha Allah di sini. Itu. Okay. Saya kira itu cukup ya. Cukup. Ada lah. Okay. Last question. Tadi Ustaz cakap pasal Ha. solat. Macam mana kita nak didikkan hati kita ni ikhlas dalam solat, mengerjakan solat? Okay, right. Begini. Sekarang, apakah kita solat? Dia ada tingkatan. Orang solat tu ada 3 tingkat. Satu tingkatan berada merasa kewajipan. Ada orang solat, dan ini orang awam. Ini saya balik lagi cerita tadi awam. Dia solat. Kenapa engkau solat? Itu kewajipan. Karena solat dirasakan sebagai kewajipan. Satu tingkatan awam. Dia naik standar sikit. Kedua, dia solat bukan bukan dasar kewajipan, tapi ini keperluan. Beda kan? Ini keperluan. Dia perlu solat, bukan wajib solat, perlu. Makin tinggi, ini makom para nabi dan rasul, para wali Allah. Dia solat kenapa? Ini nikmat. Lain kan? Okey. Kalau tingkat awam, kalaulah kita anggap solat itu hanya satu kewajipan, maka yang muncul apa? Kita akan buat sesuai dengan kewajipan dan buat secepat mungkin. Yang penting selesai. Itu. Karena merasa itu kewajipan. Saya mau tanya dulu. Makan itu wajib atau perlu? Ayo.
Ya kan harus diapakan dulu, di combine. Apakah makan itu satu kewajiban atau satu keperluan? Keperluan, okey. Bagus, ya kan? Tapi saya tanya lagi, bagaimana kalau orang kena penyakit gastrik? Tujam gastrik dia kambuh. Apakah waktu itu dia perlu makan atau wajib makan? Wajib makan, bukan perlu. Artinya apa? Apa yang ada buat, makan dulu. Dia tak suka prata, dia kena makan prata. Betul tak jadi? Dalam keadaan gastriknya naik, dia tak suka roti. Dia nak makan nasi, kedai nasi belum buka. Nak tunggu nasi masak lama. Kau makan roti, janji kau makan dulu. Wajib makan. Itu dia wajib. Artinya makan apa yang ada. Solat apa yang ada aja buat. Ada rukuk, ada sujud. Tapi kalau saya perlu makan, saya akan tengok apa yang aku nak makan. Benda baik tak baik, kolesterol tak, banyak minyak tak, ya kan? Artinya apa? Ada kehati-hatian. Makanya sekarang saya tanya, perlu tak kita jadi orang baik? Bukan perlu, mesti. Mesti, sama lah tu perlu. Okey. Saya jawab mesti jadi orang baik. Okey, mesti jadi orang baik. Perlu tak kita terhindar dari maksiat? Mesti. Maka solat itu alatnya. Inna solata tanha anil fahsya wal munkar. Bahwa solat itu gunanya untuk mencegah perbuatan keji dan mungkar. Berarti solat itu bukan kewajiban tapi keperluan. Kita suka lebih kesukaan tu lebih lah. Kita salah, kita punya apa yang senang. Tapi ada waktu masa kita kadang-kadang lah yang ada orang ni selalu bikin dia paksa diri dia. Sekarang tak apa, kita sekejap je ni lagi 5 minit 10 minit bukannya lama nak bikin begini kita paksa diri. Itu Tak, jangan. biasa misalnya lah orang boleh gasa. Ya, tapi kan sesuatu yang dipaksa itu kurang bagus. Ya, ini kan perkara sunat. Ini perkara sunat kan, bukan perkara wajib. Kalau wajib memanglah dipaksa, tapi kalau perkara sunat tidak. Macam gini Ustaz, saya nak pergi kebun hari berjalan ni aku nak satu baca kita dalam hati kita baca. Boleh? Itu satu. Jadi bagus. Dalam perjalanan baca suratul Fatihah, tidak masalah kan? Yang penting yang kita baca itu kita mohon ridho Allah, selesai masalah. Itu yang paling penting. Bukan dalam kita dengar dulu Itu tak ada masalah. Tak ada masalah. Ya kan? Jamil cakap boleh. Jamil cakap kena jaga sikit. Okey, sekarang cukup insya-Allah. Kita jumpa minggu depan insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila wajtanibah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi ummi wal wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.